Tipra Academy ni bisini jeba pungma salno rwgwi phainai 9 tei 10 December salo salni bagwi Tipra Academy rwngnokhlao khlaijaknai Silver Jubilee Celebration 2017. O nokha tei hayungni bugra, lobwi mang tongsinai sapung hopung nono rwchabwi. Jati kwthar mwchangwi pandano chengsai rwnai TBCU ni General Secretary Reverend Doctor C.K. Debbarma, manjaknai Reverend Ranjit Debbarma, ES SNBA, Reverend Kishore Kumar Debbarma, Reverend Sitaram Rupini tei Reverend Barendra Debbarma akosong. Swnamwi rwkha hayung naithokno, swnamwi rwkha bebak dopharok sakni kayano solrwi. Pandao rwngnokni joto porinai chwrairokni ma pha tei SNB ni joto mothani takhuk tei bukhuksongno phai manjaknani bagwi kobok horjao. Bebak dopharo. Koboknai Pro Pastor Mithun Rupini, Convener, Silver Jubilee Committee. O nokha tei hayungni bugra, lobwi mang tongsinai sapung hopung nono rwchabwi.